Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore pemirsa. Sekarang saya lagi di jalan. Saya mau pergi jalan-jalan sore dengan jalan kaki pemirsa. Seperti biasa. Nah, sekarang saya sudah ambil jahitan saya karena sudah jadi. Alhamdulillah. Saya mau pergi cari santan dulu pemirsa, karena saya mau bikin telur masak santan untuk suami saya besok, karena dia sangat suka. Jadi saya mau bikinkan. Mudah-mudahan ada santan, karena di sini santan yang asli itu jauh pemirsa. Oke pemirsa, saya sudah dapat santannya ini. Saya mau ambil satu. Santan terus sekarang saya sudah sampai di rumah pemirsa, dan seperti biasa inilah jahitan saya tadi sudah jadi. Ini cucian saya yang kemarin siang sudah kering, dan ini sudah saya angkat jemurannya. Sudah kering dan masih ada yang basah sama jemur. Hujan deras sekali, habis angin kencang turunlah hujan. Ini saya baru pulang dari pengajian tadi, untung tidak kehujanan. Jadi di luar itu hujan, mudah-mudahan tidak banjir kayak dulu. Saya bikin indomie karena di luar hujan, dan ini cocok buat menghangatkan tubuh.